Дорооболоруҥ, бар дьонум! Түбэйгэ турбут баһаар эбэбитин нөҥүөлээн, уот отой бөһүөлэкпитигэр чугаһаан, сиэбит олохтоохторугар кутталлаах быһыы-майгы буола сырытта. Түргэн кэмҥэ Сиэйэм дьоно кырдьаҕастыын-эдэрдиин биир даҕаны киһи ордубакка бука бары түмсэ охсон, кытарары утары тыыннаах куйах буоланнар улахан күүс буоллулар. Көмөҕө хас даҕаны бөһүөлэктэн Ньурба, Түбэй, Дьаархан, Кутана, Күүкэй, Күндэйэ, Элгээйи, Хоро, Толоон, Сунтаар дьоно суһаллык кэлэ охсон, тохтобула суох үлэ баран уоту хаптаттыбыт. Отой маладьыастар, манна даҕатан дьону түмэ таппыт нэһилиэк баһылыктара сүгүрүйэн туран махтанабын. Ойуурдаах куобах охтубат, дьонноох киһи тутайбат диэни өссө төгүл итэҕэйдим. Бу маннык ыксаллаах кэмҥэ норуот биир сомоҕо буоларыттан олус үөрэбин. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн маны этэн эрдэхтэрэ. Сиэбит кэрэ аҥаардара бары хас да күнү супту, тохтобула суох түүннэри-күнүстэри ас астаан, үлэҕэ сылдьар дьоҥҥо ас, уу тохтобула суох таһылла турда. Саастаах араҥа дьиэлэригэр ас астаан ыыта турдулар. Үүт, сүөгэй, бурдук аһа быыстала суох кэлэ турда. Сиэйэм дьонугар-сэргэтигэр бука барыгытыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын, бары маладьыастаргыт. Маны таһынан Дьокуускай, Сунтаар сиэйэлэрэ Мясной двор маҕаһыын түмсэн кыттыһан ас бөҕөтүн үлэһиттэргэ ыыттылар. Виктория Татьяна маҕаһыыннар бородууктанан көмө оҥордулар. Сиэбит олохтоохторун ааттарыттан үлэлэспит, кыттыспыт, көмөлөспүт бар дьоммутугар ыксаллаах кэмҥэ туора турбатах атын бөһүөлэк дьонугар улахан-улахан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бэйэ-бэйэҕэ өрүү маннык көмөлөсүһэ, өйөнсө сылдьыаххайыҥ. Бары дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Өссө төгүл барҕа махтал!